Merhaba Coğrafya Durağı kanalı takipçileri ve izleyicileri. Bugün rotamızı kuzeyin puslu ama huzur dolu topraklarına, binlerce gölün ve sonsuz ormanların ülkesi Finlandiya'ya çeviriyoruz. Bu yolculukta sadece bir ülkeyi değil, aynı zamanda dondurucu soğuğa rağmen balkonlarda uyuyan bebeklerin, kamyonlardan şeker fırlatan kostümlü gençlerin ve modern dünyanın en mutlu insanlarının sırlarını keşfedeceğiz. 2026 yılının taze verileriyle harmanladığımız bu belgesel tadındaki yolculuğumuzda, kuzey ışıklarının dansından saunaların sıcaklığına kadar her ayrıntıya tanıklık edeceksiniz. Baltık Denizi'nin serin sularıyla kucaklaşan bu topraklar, Avrupa'nın en kuzeyinde yer alan ve coğrafi açıdan oldukça izole bir konumda bulunan nadide bölgelerden biridir. Finlandiya, Avrupa'nın 8. büyük ülkesi olma özelliğini taşırken, toplam yüz ölçümü yaklaşık 338.424 kilometre kare olarak hesaplanmıştır. Bu geniş toprakların 303.815 kilometre karesi kara parçalarından oluşurken, geri kalan 34.330 kilometre karesi ise masmavi göller ve nehirlerle kaplıdır. Ülkenin batısında 545 kilometre boyunca İsveç, kuzeyinde 709 kilometre boyunca, Norveç ve doğusunda ise 1309 kilometre uzunluğunda devasa bir sınırla Rusya yer almaktadır. Güneyde ve batıda ise Baltık Denizi'nin birer parçası olan Finlandiya Körfezi ile Botnia Körfezi, ülkenin kıyı şeridini şekillendirerek denizle olan bağını güçlendirir. Bu devasa coğrafyada doğa sadece bir manzara değil, aynı zamanda Finliler için bir karakter eğitimi alanıdır. Henüz bebekken bile Finli çocukların dondurucu soğukta balkonlarda veya restoranların önünde bebek arabalarında uyutulduklarını görürseniz sakın şaşırmayın. Finliler, çocuklarının soğuğa ve doğaya karşı dirençli büyümesi için onları bu şekilde aklimatize etmeyi köklü bir gelenek olarak sürdürmektedirler. Bu durum, kuzeyin sert şartlarını bir engel olarak değil, yaşamın doğal bir ritmi olarak kabul ettiklerinin en çarpıcı göstergesidir. Ülkenin topografyası milyonlarca yıl önceki buzul çağlarının bıraktığı derin izlerle şekillenmiş ve bugünkü eşsiz silüetini kazanmıştır. Buzulların devasa ağırlığı altında ezilen yer kabuğu, buzların çekilmesiyle birlikte her yıl yaklaşık 10 milimetre oranında yükselmeye devam etmektedir. Bu jeolojik olay, Finlandiya'nın Botnia Körfezi kıyılarında her yıl yeni kara parçalarının denizden yükselmesine ve ülkenin yüz ölçümünün doğal yollarla genişlemesine neden olmaktadır. Alçak düzlükler ve hafif engebeli platolarla kaplı olan güney bölgelerinin aksine, kuzeybatıda yer alan ve Haltitunturi olarak bilinen en yüksek nokta 1328 metreye ulaşmaktadır. Doğanın cömertliği burada rakamlarla ifade edilemeyecek kadar büyüktür. Ancak coğrafyacıların kaydettiği veriler bizlere muazzam bir manzara sunar. Finlandiya topraklarında büyüklüğü 500 metrekarenin üzerinde olan tam 187.888 adet göl bulunmaktadır. Bu göllerin arasını dolduran 70.818 ada ise gökyüzünden bakıldığında ülkeyi devasa bir yeşil ve mavi yapboza benzetmektedir. Ülkenin yaklaşık %70'i uçsuz bucaksız boreal ormanlarla kaplıdır ve bu durum Finlandiya'yı Avrupa'nın en yoğun orman alanına sahip ülkesi konumuna getirmektedir. Bu yeşil cennetin içinde Finliler bazen en çılgın festivalleriyle kendilerini sokağa atarlar. Eğer Helsinki sokaklarında kamyonların üzerine çıkmış, garip kostümler giymiş ve etrafa avuç avuç şeker fırlatan gençler görürseniz Penkarit Festivali'ne denk gelmişsiniz demektir. Lise son sınıf öğrencileri büyük ulusal sınavlarından hemen önce bu kamyonlarla şehir turu atarak tüm streslerini bir şeker yağmuru eşliğinde boşaltırlar. Bu eğlenceli gelenek, disiplinli eğitim hayatının içinde Finlilerin ne kadar çocuksu ve neşeli bir yanları olduğunu kanıtlamaktadır. İklim koşulları kuzeydeki bu topraklarda hayatın ritmini belirleyen en temel unsurlardan biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Ülkenin 1/3'inin Kuzey Kutup Dairesi içinde yer almasına rağmen, Kuzey Atlantik akıntısı sayesinde sıcaklıklar benzer enlemlerdeki bölgelere göre daha ılımandır. Kış mevsimi Laponya bölgesinde Ekim başından Mayıs başına kadar yaklaşık 7 ay sürerken, güney sahillerinde bu süre 3 aya kadar düşmektedir. Yaz aylarında ise güneyde sıcaklıklar 30 dereceye kadar çıkabilmekte ve insanlar bu kısa ama canlı dönemi göllerde yüzerek değerlendirmektedir.
Finlandiya'nın en çılgın zamanlarından biri ise 1 Mayıs günü kutlanan Vappu Festivali'dir. Bu dönemde tüm şehir rengarenk balonlar, beyaz öğrenci şapkaları ve her yeri kaplayan pikniklerle adeta bir karnaval alanına dönüşür. Öğrenciler kendi bölümlerini simgeleyen yamalı tulumlarıyla sokakları doldururken, gökyüzü parlak şarapların mantar sesleriyle inler. Bu festival, kışın karanlığının bittiğini ve doğanın uyanışını kutlayan devasa bir sokak partisi niteliğindedir. İnsan yerleşimi bu büyüleyici coğrafyada oldukça stratejik ve yoğunlaşmış bir yapı sergilemektedir. 2026 yılının Ocak ayı sonu itibarıyla Finlandiya'nın toplam nüfusu 5.657.608 kişi olarak kaydedilmiştir. Nüfusun %87'sinden fazlası şehirlerde yaşamakta olup, bu yerleşimin büyük bir kısmı iklimin daha yumuşak olduğu güneybatı kıyılarına toplanmıştır. Başkent Helsinki ve çevresi, toplam nüfusun yaklaşık 1/5'ine ev sahipliği yaparak ülkenin ekonomik ve sosyal kalbi olma görevini üstlenmektedir. Nüfusun demografik yapısı incelendiğinde, Finlandiya'nın oldukça homojen bir etnik dağılıma sahip olduğu göze çarpmaktadır. Halkın %88'inden fazlası etnik olarak Finlerden oluşurken, ülkede 2 resmi dil olan Fince ve İsveççe konuşulmaktadır. Nüfusun yaklaşık %5'i kıyı bölgelerinde yoğunlaşan İsveççe konuşan topluluklardan oluşurken, kuzeyde ise yerli halk olan Samiler kendi dilleri ve kültürleriyle yaşamlarını sürdürmektedir. 2026 verileri, göçmenlerin nüfus artışındaki en önemli etken haline geldiğini ve diğer etnik grupların oranının %11'e ulaştığını göstermektedir. Toplumun bu homojen yapısı, zorlu kuzey şartlarında hayatta kalmak için geliştirilen ortak bir ruh hali olan sisu kavramını doğurmuştur. Sisu, başka hiçbir dile tam olarak çevrilemeyen ancak kararlılık, metanet ve sarsılmaz bir irade anlamına gelen köklü bir Fin felsefesidir. Finliler bu kavramı bir kas gibi gördüklerini ve zor zamanlarda bu içsel gücü kullanarak imkansız görünen engelleri aştıklarını belirtirler. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan kış savaşında sayıca ve teknolojik olarak çok üstün olan Sovyet güçlerine karşı gösterilen direniş, Sisu felsefesinin en görkemli tarihi örneğidir. Sisu felsefesinin günlük hayattaki en somut yansıması ise kuşkusuz sauna kültürüdür. 5,5 milyon nüfuslu bu ülkede 3 milyondan fazla sauna bulunması, bu geleneğin Fin yaşamındaki hayati önemini kanıtlamaktadır. Öyle ki Finlandiya'da sauna sayısı, kişi başına düşen diş fırçası sayısıyla yarışacak kadar fazladır. Geleneksel olarak saunalar sadece temizlenme yerleri değil, insanların stres attığı, iç huzur bulduğu ve hatta geçmişte doğumların gerçekleştiği kutsal mekanlardır. Sauna deneyiminin kalbinde yer alan ve sıcak taşlara su dökülmesiyle ortaya çıkan buhara löli adı verilir ki, bu kelime aynı zamanda yaşam ruhu anlamına gelmektedir. Finliler saunada iyice terledikten sonra kendilerini dondurucu göllere atmayı veya karda yuvarlanmayı bir yaşam biçimi haline getirmişlerdir. Bu şok etkisi vücudu zinde tutarken zihni de berraklaştırır. UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer alan bu kültür, statü farklarını ortadan kaldırarak herkesi eşit bir düzlemde buluşturur. Fin kültürünün derinliklerine indiğimizde bu dayanıklılığın köklerinin antik destanlarda ve mitolojide saklı olduğunu görürüz. 19. yüzyılda Elias Lönnrot tarafından derlenen Kalevala, Finlandiya'nın ulusal destanı olarak kabul edilir. Dünyanın yaratılışından kahramanlık öykülerine kadar pek çok temayı işleyen bu eser, Fin dilinin ve ulusal kimliğinin gelişmesinde en kritik rolü oynamıştır. Destanın merkezinde yer alan bilge ozan Väinämöinen, büyüleyici şarkılarıyla doğaya hükmeden ve kantele adı verilen enstrümanı icat eden şamanik bir figürdür. Kalevala destanı sadece edebi bir eser değil, aynı zamanda modern fantezi edebiyatının da en büyük esin kaynaklarından biri olmuştur. Ünlü yazar J.R.R. Tolkien, Finlandiya'nın bu epik hikayelerinden etkilenerek kendi evrenindeki yüksek elflerin dilini yaratmıştır. Destanda anlatılan sihirli değirmen, Sampo, ona sahip olan topraklara sonsuz bereket ve zenginlik getiren gizemli bir nesnedir. Bu antik öyküler, bugün bile Fin halkının doğaya ve mistik güçlere olan saygısının temelini oluşturmaya devam etmektedir. Bu kültürel derinlik, Finlandiya'nın modern dünyadaki en büyük başarılarından biri olan eğitim sistemine de doğrudan yansımıştır.
Ülke, uluslararası PISA testlerinde her yıl en üst sıralarda yer alırken, başarısının sırrını öğretmenlere duyulan yüksek güvene bağlamaktadır. Finlandiya'da belirli bir yaşa kadar merkezi sınav baskısı yoktur ve çocuklara neredeyse hiç ödev verilmez. Onlara göre öğrenme okulda bitmeli, çocuk eve gittiğinde sadece çocuk kalabilmelidir. Eğitimin sunduğu bu sağlam zemin, Finlandiya'nın dünyadaki en gelişmiş sosyal devlet modellerinden birini inşa etmesine olanak tanımıştır. Kuzeyli inancı, devletin vatandaşın refahı için çalışan yardımsever bir organizasyon olduğu fikri üzerine kuruludur. Her Finlandiya vatandaşı, doğumundan ölümüne kadar kapsamlı bir sağlık hizmeti ve ücretsiz eğitim hakkına sahiptir. Bebek kutusu uygulaması, her çocuğun hayata en kaliteli malzemelerle ve tam bir eşitlik içinde başlamasını sağlamaktadır. Toplumdaki bu yüksek güven duygusu, Finlandiya'yı üst üste 7 yıl boyunca dünyanın en mutlu ülkesi zirvesine taşımıştır. Finliler için mutluluk, kahkahalarla dolu anlık bir sevinçten ziyade, huzurlu ve güvenli bir yaşam sürmenin getirdiği bir memnuniyet halidir. Dünyanın en düşük yolsuzluk oranlarına sahip olan bu ülkede insanlar, yarınlarından endişe etmeden yaşayabilmektedir. Güven o kadar yüksektir ki, başkent Helsinki'de bile bir kafede bilgisayarını bırakıp giden birini görmek gayet normaldir. İnsanın iç dünyasını ve toplumsal bağlarını şekillendiren bu güven, modern Finlandiya'nın teknolojik atılımlarının da temelini oluşturur. 2026 yılı itibarıyla Finlandiya ekonomisi artık sadece kağıt ve kereste değil, endüstriyel metaverse ve yapay zeka üzerinde yükselen bir devdir. Ülkenin nominal gayri safi yurt içi hasılası yaklaşık 335 milyar dolar seviyesindeyken, kişi başına düşen gelir yaklaşık 59.750 dolarla dünya sıralamasında en üsttedir. Euro para birimini kullanan ülkede Nokia gibi devler artık sadece insanları değil, yapay zeka aracılığıyla zekayı birbirine bağlamaktadır. Ekonomik büyüme 2026 yılında Orta Doğu'daki krizler nedeniyle mütevazı kalsa da teknoloji yatırımları hız kesmemektedir. Finlandiya, Avrupa'nın en güçlü süper bilgisayarlarından biri olan Lumi'ye ev sahipliği yaparak yapay zeka devriminin merkez üssü haline gelmiştir. Ayrıca yeşil enerji alanında dev adımlar atılmış, kuzeyin soğuk şartlarında bile verimli çalışan devasa güneş tarlaları ve hidrojen tesisleri devreye alınmıştır. Finlandiya'nın 2030 yılına kadar Avrupa'nın temiz enerji lideri olma hedefi, milyarlarca dolarlık yeni yatırımlarla desteklenmektedir. Finlandiya'nın modern başarı hikayesinin bir diğer ilginç yönü ise ağır metal müziğe olan tutkusudur. Ülke, her 100.000 kişi başına düşen yaklaşık 84,5 metal grubu ile bu alanda dünyada lider konumundadır. Metal müzik Finlandiya'da sadece bir alt kültür değil, ana akım radyolarda çalınan ve devlet tarafından sanatsal olarak desteklenen bir olgudur. Hatta öyle ki Finliler, eğer dünyadaki herkes hava gitarı çalsaydı, kimse silah tutamazdı diyerek bu tutkuyu bir barış felsefesine dönüştürmüşlerdir. Dünya genelinde popülerlik kazanan bir diğer ilginç gelenek ise Sonkajärvi kasabasında düzenlenen eş taşıma dünya şampiyonasıdır. Erkek yarışmacıların partnerlerini sırtlarında taşıyarak zorlu su engellerini aşmaya çalıştığı bu yarışmada kazananın ödülü partnerinin ağırlığı kadar biradır. Ayrıca bataklık futbolu, lastik çizme fırlatma ve hatta cep telefonu fırlatma gibi yarışmalar Finlilerin kendileriyle dalga geçebilen bir toplum olduğunu gösterir. Bu etkinlikler, kuzeyin sert doğasıyla başa çıkmanın ve toplumsal bağları neşeyle güçlendirmenin bir yoludur. Refahın ve düzenin bu kadar belirgin olduğu bir ülke, doğal olarak dünyanın dört bir yanından gezginleri kendine çeken bir cazibe merkezine dönüşmektedir. Başkent Helsinki, neoklasik mimarisi ve modern tasarımın buluştuğu eşsiz sokaklarıyla ziyaretçilerini büyülemektedir. Ünlü mimar Carl Ludwig Engel tarafından tasarlanan Senato Meydanı ve şehrin simgesi haline gelen Beyaz Helsinki Katedrali kentin tarihi dokusunu oluşturur. Ancak şehrin gerçek mimari mucizesi doğrudan devasa bir granit kayanın içine oyularak inşa edilen Tempeliaukio Kilisesi'dir. Helsinki'nin mimari silüetinde Alvar Aalto'nun fonksiyonel ve doğayla dost tasarımlarının etkisi her adımda hissedilir.
beyaz mermer cephesiyle dikkat çeken Finlandia Hall ve modern bir kütüphaneden çok daha fazlası olan Oodi Merkez Kütüphanesi, şehrin sanata verdiği değeri yansıtır. Gezginler için Helsinki sadece binalardan ibaret değil, aynı zamanda deniz kenarındaki pazar yerleri ve her köşede karşınıza çıkan tasarım dükkanlarıyla yaşayan bir organizmadır. Şehrin içinde yer alan Kamppi Sessizlik Şapeli ise ahşap dokusuyla huzurlu bir sığınak sunar. Ancak Finlandiya denince pek çok insanın aklına gelen asıl yer, Kutup Dairesi'nin hemen üzerindeki masalsı Laponya bölgesidir. Rovaniemi şehri, Noel Baba'nın resmi memleketi kabul edilir ve yılın her dönemi ziyaretçilerine büyülü bir atmosfer sunar. Burada Noel Baba köyünü ziyaret edebilir, doğrudan Kuzey Kutup Dairesi çizgisinin üzerinden geçebilir ve dünyanın dört bir yanına buradan mektup gönderebilirsiniz. Kış aylarında karla kaplı ormanlarda husky ve ren geyiği kızaklarıyla yapılan safariler ziyaretçilere gerçek bir kuzey masalı yaşatır. Laponya'nın gökyüzü, kış gecelerinde dünyanın en muhteşem ışık gösterilerinden biri olan Aurora Borealis'e ev sahipliği yapar. Kuzey ışıkları olarak bilinen bu doğa olayı, gökyüzünü yeşil, pembe ve mor renklere boyayarak izleyenleri kendine hayran bırakır. Finliler bu ışıklara Revontulet, yani Mystical Firefox derler ve bu ismin gökyüzünde koşan efsanevi bir tilkinin kuyruğunun karları savurmasıyla oluştuğuna inanırlar. 2026 sezonunda güneş aktivitelerinin artmasıyla birlikte bu ışıkları görmek isteyen turistler için özel cam iglu otelleri en popüler konaklama seçeneği haline gelmiştir. Coğrafya Durağı kanalı takipçileri, eğer bu kuzey masalına dahil olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü keşfedecek daha çok yerimiz var. Finlandiya'nın sunduğu bu görsel şölenin ardından biraz da bu toprakların damak tadına ve mutfak kültürüne göz atalım. Fin mutfağı, doğanın sunduğu taze ve saf ürünlerin en doğal halleriyle işlenmesine dayanan sade ama lezzetli bir yapıya sahiptir. Ormanlardan toplanan yaban mersini, lingonberry ve cloudberry gibi meyveler, yemeklerin ve tatlıların vazgeçilmez eşlikçileridir. Ülkenin en meşhur lezzetlerinden biri olan Karjalan Pirakka, yani Karelya böreği, ince çavdar kabuğu içine doldurulmuş pirinç lapasıyla hazırlanır. Genellikle üzerine sürülen yumurtalı tereyağı ile servis edilen bu börek, Finliler için vazgeçilmez bir atıştırmalıktır. Şaşırtıcı bir bilgi olarak, Finlandiya'da Gürcü mutfağının özellikle de peynirli ekmek olan haçapuri'nin son yıllarda inanılmaz popüler olduğunu belirtmek gerekir. Ayrıca başkentteki restoranlarda dondurmayla servis edilen baklavalara rastlamak da modern ve kozmopolit Fin mutfağının birer sürprizidir. Et yemekleri söz konusu olduğunda, Finlandiya'nın en ikonik tabağı poronkeristis, yani sote edilmiş ren geyiği etidir. İnce dilimlenmiş geyik etinin tereyağında ağır ağır pişirilmesiyle yapılan bu yemek, geleneksel olarak püre patates ve ekşi lingonberry sosuyla sunulur. Ayrıca ülkenin binlerce gölünden gelen taze balıklar, özellikle somon ve küçük bir tatlı su balığı olan muikku, Fin sofralarının baş tacıdır. Kremalı ve bol dereotlu somon çorbası olan lohikeitto, soğuk bir kış gününde içilebilecek en iyi sıcak yemektir. Finlandiya, sadece istatistiklerin veya doğa harikalarının ötesinde, insanlığın doğayla ve kendisiyle nasıl barış içinde yaşayabileceğinin yaşayan bir kanıtıdır. Burada zaman daha yavaş akar, sessizlik bir lüks olarak kabul edilir ve insanlar sahip oldukları az ile çok mutlu olmayı bilirler. 2026 yılına girdiğimiz bu günlerde, bu kuzey ülkesi bizlere dayanıklılığın, sadeliğin ve toplumsal güvenin ne kadar değerli olduğunu her zamankinden daha güçlü bir şekilde hatırlatmaya devam ediyor. Finlandiya'yı keşfetmek aslında insanın kendi içindeki o huzurlu limanı keşfetmesi gibidir. Coğrafya durağı olarak Finlandiya'nın derinliklerine yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Ancak kuzeyin bu puslu topraklarının hikayesi anlatmakla bitmez. Peki Finlandiya'da sizi en çok ne şaşırttı? Saunadaki o mistik sessizlik mi? Kamyonlardan şeker fırlatan kostümlü gençler mi? Yoksa eksi 30 derecede dışarıda uyutulan bebekler mi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin görüşleriniz bizim için çok değerli. Son bir soruyla bitirelim. Sizce bir toplumun mutluluk sırrı
Finlandiya'da olduğu gibi her şeyin devlet tarafından sağlandığı o güvenli konfor alanı mı? Yoksa insanın doğanın en sert şartlarına göğüs gererek kazandığı o sarsılmaz içsel güç müdür? Bir sonraki durağımızda yeni coğrafyaları keşfedene dek merakla kalın, sevgiyle kalın.